Khanuithot yaron ngalā, kachichāwui talent singda, khangazipa, khamakam shim sākasā. Aya chithat kahai kateoteo leida lei. Chieina introduce sākapai mi kachungkha leilala masāmira sāthura. Ithumwui Tangkhul Naga Baptist Association wui Executive President Reverend John M. Solo, Reverend Doctor Kong Ha, Doctor Nelson Vashum and Missus Ayao Vashum nala khangani kamilu. Doctor Mia Lee, Assistant Professor, Defense Language Institute, Monterey, California. Aikei Muivah anina hishong shuka shok nganingmikida. Lawida mirira, lawida. Welcome home. Reverend Ningtharnala hishong rāmilu. Ramding Jajo, Deputy Kilon Sir, nathum katongali welcome sāda lei. Yāmeilu! Yāmeisei! Yāmeisei! Yāmeilu! Arui ngathor atam hili, ithum saikora, shall we all rise and sing hymn number 10? Hakkhamahā, tekhamatei Kasā Akhava Vare, ithumwui kazip hi haokaphok eina thuilaga nana shichinmida sāvāmida nawui ming tekmatei khavai ngasāngasakmilu. Jishu Khrista ming singda kapona. Amen. kha seihā kasāli ngarumpai khavai, arui ina singda khaleiya Bible hi shimkhur akhana chigatmida lei. This Bible is presented to Richumhao Memorial House of Prayer, Phacham, by Mrs. Mawonrei Riva. It is dedicated to the glory of God and the use of this congregation. Signed by, number one, Reverend Dr. A. Roy Medley, General Secretary, American Baptist Churches, USA. Two, Reverend Dr. Ridley Holcomb Walker, Executive Minister of American Baptist Churches, Dakota. Bible hi aya ithumna tharkat kahaiya Richumhao Memorial House of Prayer chili hailaga yarui saikorana shichin khavai, ithumwui leishi khamataiva Mrs. Mawonrei Rivana yaruiwui vang kala Prohowui vang chigat khamina. Arui Varewui shim hili khuirāda khaleiya lan katonga hi ngarumlaga 2,68,640. Chieina ngasoda in-kind eina ot eina chigat kahai khaleida lei, chiya khareli late R.V. Thingreikhai, awui khanaowa otram khangatha sāda church li decoration items hi rupees 28,000 wui losangmihaida lei. Kakhaneli late R.V. Shimreila, awui khanaowa otram khangatha sāda church wui library wui vang rupees 6,000 wui lairik hi losangmihaida lei. Tharkhamatheng, reikhamataiya ithum saikorawui Avā Varivara, Proho yarui saikorana nali yangkāda ithumwui shitkasangwui mikna nali khokharumna. Church hina apong tarākhawui eina nawui mingli chigatda khalei kharinga Bible la, library wui ningrinla, kala sinā lupā nawui sharuk apong saikora khami hi tharmida khuimilu. Kala church wui vang nali shitkasanga miphu aja hili rāzang kahaiya saikorana kachichāwui kashap chi khuishokda nali misang kahaiya Proho pheisā hi hanphut hili khuirāda nali chigatle. Tharmilu, somilu, hina long khavāva katongali manglā kachungkha huikakhuila ngasā ngasakmilu. Kala hi shichinlaga church wui kathānna kashurabingna ot kasā chitharanli nawui wungram reisangranu, naming tekmateiranu. Proho saikora hiwui vang kasā khavāna rikkhali ithumwui shitkasangwui mikna yangkāda ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāna. Amen. Before I knew your name, you know my every breath. Before I found my way, you know my every step. Before I knew everything that I need, you gave it all to me. No greater love than this, that you should lay down your life for someone such as me. I spent a lifetime wondering why the beauty of heaven is here in my heart, and I know there can be no greater love. chapter 15, verses 12 to 17. Seihā sāsa. Rai khamataiya sāshap pangshapna pemting kahaiya. Aja ithumwui darkar saikora, ningkachāng saikora Varena ngarumsangmilu, Varena ming reimeiranu. Na wungram shokmeiranu Vare. Kala Vare aruila ithumna seihā kasāli, ithumwui ningchukli, kaphaningli, langhaisālala, khangui leisālala Vare pheomilu. Saikora hi Avāvawui mangāli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Welcome you, Doctor Atula. We have already invested two to mourn. We have brought from Nagaland you here. Thank you. And next time you try to invest something so that we can bring more people. So that is what the wonder of what God works in us. Thank you. Thank you. Thank you, Reverend Thamthing. And I'm sure he had said good things. The Spirit made me understand. So I'm grateful. Now, a word I must mention on the choir. I have been enjoying your song very much, tremendously. And why did we get up when we sang just now, when they sang the Hallelujah chorus? It is in the Handel's Messiah's choral. When Handel wrote that music for King George's chamber of music, King George was so struck by that amazing tune that he rose. So since that King George, when he got up, since that day, when we sing the chorus, we get up in respect of the great king we sing to. So thank you again for your efforts. I must thank God for giving me this opportunity to stand before you on this wonderful occasion, 100 years of Christianity in this land. I Varivarali ningshi phalungra, hikathā mansaklāk kahai atam, zingkum 100 kākahai, Vareshi kākahai atam hili ili hithā atam mida nganing khangasakwui vang. And I bring greetings on behalf of my husband, my daughter, my in-laws, and my extended family members, and the college where I teach, Leonard Theological College. Ishi shingkhu ringkaphā, igahara, kala iwui naongalāva langmeida Leonard Theological College wui eina ringkaphā salam khuirāda lei. I must congratulate the organizing team, the pastor, for their hard work, and the villagers for all these wonderful activities you've done, you've invested for us to have this celebration, and with wonderful hospitality and love. I ringkaphā phongshok phalungra, pastor na thānda aja hikathā mathālāk kahai, mathālāk eina sāda khalei centenary hili hithāda rāshok khangasak hiwui vang. Please bear with me that I will be a little long-winded, but I think there are some duties I must mention. Ili kha khangmilu, i atam hi kasāngda khuihaoki jidai, ina sāran hāngran khalei haowa. I'd like to begin with recognizing Reverend Thamthing's hard work, and I think this is seen in bringing Reverend Doctor Roy Medley. Reverend Thamthingli iwui thāda ringkaphā hāngshokngaiya, khiwui vang eina khala awui ot ana hithāda saklāk eina sāda Reverend Medley li apam hili khuiung khami. Because to have somebody of Doctor Medley's stature to be in our midst needs some experience, some contact, because Roy Medley is somebody very important in the American Baptist family. Roy Medley kathā chuilāk kahai, themlāk kahai mi hili khuiung hiya sākathei experience darkar sāya. So we appreciate Reverend Thamthing for all the hard work he has done in getting Roy Medley here. Chieina Reverend Thamthingli mayākhangai kala ringkaphā phongshokda lei, Reverend Doctor Medleyli hili khuiungkhamiwui vang. I must also extend my gratefulness to the people who have been responsible for giving me this opportunity. Ili hikathā program li sangmida khalei, kala hikathā atam mida khalei, program semda khalei mibinglila ningshingaiya, ringphāda lei. Because I am nobody in experience, in age, in knowledge, I am still a beginner. Khiwui vang eina khala jiakha iya nganuifuiya, experience la tamkhuikahai, shikhuikahai maleimanei, arui haophokda khaleinei. But I am grateful to the organizing committee and the people who proposed my name for the opportunity, and I am humbled. Iwui aming hili hikathā atam khuikhavai hāngshokmida khalei, program li sangmida khalei, kala organizing committee bing saikorali ningkashi phongshokda lei, kala nathum ngali ila thāda iwui hamkasang kaji hi chitheida lei. And I take this as an opportunity to share God's word. Hikathā atam hi khamathānei da khuilaga Varivarāwui tui share kasā kaji hi phongshokda lei. Allow me also to take some time to recognize the presence of my brother-in-law. His spirit in the midst of difficulty is a source of inspiration. Igaharawui akatolila, awui masākapai leisālala, hili ana awui shitkasang chi manga eina rākazang hiwui vang chitheingaiда lei, ringkaphā phongshokngaida lei. I must also mention that it is wonderful to have Doctor Medley here, and I would also like to welcome him personally to this, my village now, and because we have a common connection. We went to the same school in America. We share a common school, Princeton Theological Seminary. Doctor Medley hi ithum Princeton University, America li tamngarum kasānei. Chieina iwui ram, ara iwui ram ngasāhaoda ali welcome sāda lei. And when he was there, he was always very open and hospitable to the international Baptist students. A chili leida leilakha, khami mali ngahāntheilāk kahaiya mi akha ngasāya. And when I was a student there, he came to Princeton and took all the Baptist students out for a wonderful dinner. I chili leida leilakha, Baptist International Students katamnaobing chili ana ithumli thangkha phazat, ngazinwui phazat miya. Also, I am happy to be here and very proud teaching in Leonard Theological College when I see former graduates of the school like Reverend Aping Kamrang and Reverend Zimik doing wonderful ministry. I am proud of our college. I Reverend Aping kala Reverend Zimik athumli theilaga ning ringphālāka, khiwuivang eina khala jiakha ina Leonard Theological College hi ojā akha kasā chili tamkachithei mi akha sāda. I've taken quite a bit of time, but you will have to bear with me. When I am inspired, I tend to go on and on. Even my father-in-law do not get the time. I hi Varewui manglāna matuimi mamān kha atam chi khuimamān lapaiya, kala atamla sāngdala khuihaira. But it is always a privilege to ponder on God's working among His people. Matakhaklāka Varivarāwui ot kasā ithumwui alungli leida khaleiwui vang. So I am hoping that what I have prepared today is the Word of God. Ina shitsanga aja Varivarāwui tui ina ngarānkahai hi Varewui tuilāka. And speak to us His redeeming and transforming message. Ithumli aja huimi kahaiwui kala ngacheimi kahaiwui message aja khuirāmira da shitsanga. Let us pray. Seihā sāsa. Come, Holy Spirit, empower me to speak your word. Quicken our understanding to hear your word and minister to our personal needs. For we pray this in Jesus, our Redeemer's name. Amen. Amen. When I got the topic, women's ministry in the context of chosen to go and bear fruit. Shanaowui ministry ot manga hi alung hili ithumli vālaga athei vāmatheilu kajiwui maramli. I was excited because I'm interested in women's history and women's situation and women's ministry. I hi ringphālāk haowa, khiwuivang eina khala jiakha shanaowui ministry li, kala shanaowui thotchanli sāngailāka, kala khararchan chi, i chili, i chiwui maram chili, iwui interest leiya jina, sākhangai chung leiya ji. And also, as somebody who has interest in a foreign language, and I teach Sanskrit and a little bit of German, so I know how prepositions can be. So I played around a little bit with prepositions, with the two word, women's ministry. I hi college li Sanskrit kala German tamchitheiya, chieina preposition, ithumna grammar li tamda lei chipa chi mahāngvāluike, chieina women ministry tui khani hi. How just adding to, for, and in can change the meaning of the topic a lot. Chieina topic women ministry mihaida khalei topic li preposition to kathā in kathā hi kateokha ngacheikhala da meaning chi kayākha ngacheikhala kaji hi leiya, ngacheiya kajina. And it can take an historical account, and it can also take a theological, biblical reflection. Hi, arui hinala ithumli thotchanwui maramli, thotchanwui khararchanli hāngra. And reflection based on the Bible. Kala Bible wui eina ngaheolaga. And a word of appreciation has to be mentioned to the programmers for selecting such a topic on women. Program semda khalei mibingli ringkaphā sokhangai phongshokda lei, hikathā topic women shanao ministry kajiwui maramli. They are certainly in tune with the time because today there is much awareness. Even in the central budget, when March, April comes, we hear about gender budget, when the government puts aside a sizable amount for the development and progress of women issues and women's situation. Aja shanao kajiwui maramli ithumli theingasakda lei kaja government bingnala aja shanaowui vang, reisangkhavai vang, kala shanao mathākhavai vang da budget pheisā eina tangdala haimida lei. Today there is recognition in every area of women's voice and women's concern. Shanaowui maramli kala shanaowui akhon, khavao akhon athumwui darkar kasā saikora chiwui vang aja mi saikoranala matuida lei. And we are happy and we are richer because of this awareness. Ithum chiwui vang ringphāya hikathā theikhami rāphok kahaiwui vang. So with this awareness, I will try to balance both ministry to the women and ministry for the women. Chieina, arui hiva, shanaobingwui vang ministry hi, kala shanaobingwui ministry. And I will also try to give an introductory account of historical engagement of women in the ministry. Shanaobingwui maramli thotchan kathāda leikhala chi ina kateokha chitheingai. Women and their concerns and their voice have received very little attention over history. Thotchanli shanaobingna, shanaobingwui maramli, kala shanaobingwui vang kaji hi chunglāk eina matheimimana. We hear a lot today of Roicham Hao, but we hear very little of Mrs. Yangno, wife of Roicham Hao. Ithumna aja Roicham Haowui maramli kachungkha shāya, kha Roicham Haowui apreiva Yangnowui maramliva chungda mashāmana. While reading the translated biography, I was left wondering what was her role in the conversion of the village. Ina Roicham Haowui khararchan khalatshok kahai chi pākhayang atam tharan iwui ningli machuka. Yangnona khi ministry arui ram hili ngacheimi kahai, mirin ngacheimi kahai alung hili ana khi role, awui ot ngarut chi khi sākhala chang kaji. Even in church history, women have played very important role, but their voices have not been heard. Church wui thotchanli shanaobingwui ot ngarut chi darkar sālāksāya, kha chungda matheimimana. Such as Phoebe, Junius, these are some apostles that were with Paul. Junius kathā, Phoebe kathā hila Apostle Paul li ngaso kazata mi ngasāya. Very active, but relegated to the margins of biblical history. Tuntun shanshanda sākhamiya mibingna, kha thālala athumwui shanaobingli nemlāk eina haimiya. Even in the early church, when Christianity was just spreading in the Roman Empire, when persecution took place, there were women martyrs who died for their faith. Haokaphoka, haophokda khalei ithumwui church wui thotchanlila shanaobingna thimi kahai, Varewui vangda thimi kahaibingla leiya, kha thālala chungda matheimana. But in history, we read only of the church fathers. Kha ithumna thotchanliva avābingwui khararchan mang pāya. In fact, it is recorded in all the four Gospels that women were the first witnesses of the resurrected Jesus Christ. Kha Gospel Matthew, Mark, Luke, John, Gospel matiliva Jishu Khristana thihailaga ringkashok hi kachangkhatva shanaobingna theiremikapa. However, biblical scholars such as James Dunn of Durham University, UK, and Elizabeth Schassler Ferrionza of Harvard University, these are all biblical scholars, they contend that because of the cultural mores of the time, the biblical time, that women voices and women role were not lifted up. Bible wui kathemnaobing, shanaobing hāngda kahaibing chi yangakhava athumna sākahai otbing chiya matakhaklāk eina, mathālāk eina sākahai otna, mathālāk eina athumna role ngareohaida lei. It is heartening, however, that today there is many works of research, of studies that discovers the role of women. Kha ithumna, ithumwui ningli katom kakā akha lei, aja shanaowui maramli phāphok kahai, kala phāshokphok kahai leihaira. Even among Nagas, there are two senior sisters, Dr. Narola Imchen of Eastern Theological College, Jorhat, and Dr. Afuno Chase Roy of formerly Leonard Theological College, now at Fuller, California, USA. Both of them, they specialize their research on women ministry pertaining to the American Baptist women. Dr. Narola Imchen, Dr. Afuno Chase Roy, kathā hi Nagawui shanaobingna, ani khanina shanaobingwui maramli phāda lei. American Baptist Mission chili ngarumlaga ani khanina shanaowui maramli research phāda lei. We have to mention about American history because we trace our Christianity to this great land, America. Vareshi jihaiakha ithum hi America wui thotchan yangvārali, kapaiungrali, khiwuivang eina khala jiakha Vareshi kashok hi athum eina kharāna. In America's mission history as well as reform history, women have played vital roles. America wui thotchanli, kala ngachei kahaiwui khararchanli, shanao hina matailāk kahaiya role ngareohaida leiya. When America sent out foreign missions to lands far and wide, one area was Burma. America na missionary ayarli chi hok atam chitharan Burma apam hi akhana. There, Adoniram Judson was the missionary. His wife, Anne Hasseltine Judson, was very active. Chili Adoniram Hasseltine kaji missionary pa hi, kala apreiva, ani khani hina Burma li ot vākasā atam chitharan apreiva hinala khamathā ot sāmi, ali katomda lei. Historians say that when Adoniram Judson was spending time learning the language and translating the Bible and doing the official duties of corresponding with the mission board in America, it was Anne, wife of Judson, who was working with the local people, teaching women, writing small tracts and catechism. Hazelden Judson wui apreiva hina, agaharana, mission wui ot sāzatda leilaga, ana kha chiwui mibing chili lairik kateoteonao kapilaga, shanaobing chili tamkachithei ot sāya. Also, in the Northeast, both our tribe, the Tangkhuls, and also the Mizos, we have that practice among women, handful of rice, which has been a wonderful source of mission work. Ithum Northeast apamlila, Nagaland lila, ithumwui apamli, Mizoram lila, shanaobingna apāng mashumda khuishoklaga sāda khalei chila mission wui ot ngarutli kahaka ot akhana. Apart from mission history, even in the reform movement in America, especially anti-slavery, there were women who were very active against the practice of slavery. America wui thotchanlila, athumliva rao leilaga mi chili yorlaga, mili, mi thāda masāla, kha mili yorlaga, rao mili shikachin thāda mashichinna, sāyurli shikachin thāda shichinda khalei atam chitharan, hikathā hi maphāmana kachida kahāng chili shanaobingla pinglāk eina ot sāya. And these were mostly white Christians. One couple, sisters, Sarah and Angelica Krimke, they were from very wealthy South Carolina family. They come up to the north and work for the slavery to be abolished. Sarah Angelica Krimke, hikathā shanao khani hi shānglāk kahaiwui kachar ashi shapshiwui mina, kha ani khanina azingshongwui mina, atungshong, north shong shanglaga ani khani hithā hi maphāmana kaji hiwui alungli hi ngasām phalungra kaji hi ani khanina ot sāya. And most of us have read Uncle Tom's Cabin, written by Harriet Beecher Stowe. She was also somebody very active in the anti-slavery movement. Harriet Beecher kaho shanaopa hila phaolāk kahai mi akhana, ala hikathā maphāmana kaji hili ala zanga. Even closer home, the first missionaries to the Aos, the Clarks, the wife was very active. We still use today the primer she wrote for the local people. Ithumwui nganaimeida, ithumwui shimshong yangungsa jiakha Clark kaji missionary pa hina Aobing hili unglaga apreiva hinala, ana kapikahai lairik hinala kachungkha ithumli hāngchitheiya. The first Ao evangelist the Clarks will send to the neighboring village was a woman by name Tongpangla. Tongpangla kaho shanaopa hi rimeikap kajiya evangelist Clark missionary na kachiho shanao akhana. Permit me here a personal moment. I carry in my wallet a very old silver medal. It belonged to my grandmother. It was given in the year 1972 when the Aos celebrated 100 years of Christianity in recognition of her 28 years of service in the church as a women pastor. Iwuili marisā akha leidalei. Hi ishāyili 1972 li Aowui centenary khamayon atamli zingkum 25 service mikahai otram ngathakahaiwui vang eina ali khamina. The point here is, women have been active in the church, in the history, they have participated in making history, and they are active today. Ina hāngkhangai point pava, shanaobing hi thotchanli mathālāk eina tuntun chānchān ot sāhaidalei. We have abilities, we have a mission. Ithum sākashap leiya, ithumla mission leiya. And sometimes it will be with recognitions, sometimes without. Marakhaliva theikhamila leiya, matheikhamila leiya. Last November, I was in Geneva in a women conference, and I met a very interesting lady, a Maori lady from New Zealand. Maori kaho apam chiwui eina, New Zealand chiwui eina shanao akha ina, takum November li Geneva li khavā atam tharan akha samphanga. highly qualified from the Gregorian University in Rome, PhD in classical studies. She can be higher than any universities, but she returned home to serve her people, just teaching the basic daily living. Chuilāk eina tamkhui kahaiya shanao. University jiakha themlāk kahaiya, yangkālāk kahaiya tamkhui kahai, Rome wui eina tamkhui kahai shanaopa china awui apamli hanunglaga tamkachithei ot sāya, tamkachithei ot chiva thangthangli ithumna theiran kaji chida ung tamchitheiya. Women still have a role in the mission and ministry of the gospel of Jesus. Jishu Khristawui pao khamathā khangayaoli, mission ithum ministry li, ithum shanaobing ot ngarut leiya. To serve his church and live as his followers, bearing fruits. Jishu Khristawui thikashura akha sāda otram ngathuda athei khamatheili. In this light, let us return to the theme, chosen to go and bear fruit. Chieina hiwui alung hili ithumna, ithumwui theme hi kapangkhuihaida vāda thei matheilu kaji chili ungsa. Today, this word chosen has become problematic and controversial. Aja kapangkhui kahai kaji hi saklāk kahaiya, kala ngaphat ngayā sāpaiki kaji akhana. And some contemporary scholars reject this whole idea of being chosen and say it is irrelevant and harmful in a pluralistic world today. Chieina kapangkhui kahai kaji tui hi ajawui kathemnaobingna mamayāmana, chiva hi machāmana, kala hi sākazi leiya, khiwuivang eina khala jiakha ithumwui miyur jat kathem thangkhamei, kala kacham kachungkha mix sālaga khalei society hili athumna mamayāmana. But this word chosen is from the Bible, and this is used to describe certain people when God chose them, such as Abraham, Jacob, Moses. Kapangkhui kahai chi hi Bible wui einana miyur akhali kahāngna kaji chiya, kharing akha leida kapangkhui kahaiya miyurli kahāngna, chikathā chiya Abraham kathā, Jacob, Moses, Saul, David kathālina. And this term, chosen, is applied in the Bible to Israel as a nation, as we find written in Deuteronomy 7:6 following. Kapangkhui kahai kaji hi Israelli hānga, kala hina Deuteronomy 7 tuizā 6 eina 9 eina tangda chili samphanga. In the Bible, the word chosen is always used in relation to reciprocity. Bible liva kapangkhui kahai kaji hi kakhui khami kaji hina. It is not one of merit, of inherent goodness. No, it is one of covenant where we return something. Hiya ithum kaphā kashap kakashung khaleiwui vang eina maningmana, kha hiva khangashit akhawui alungli. To be chosen is to be given the responsibility to choose God and to serve Him. Kapangkhui kahai kaji hiya ithumli ot ngarut akha mikahai, ot ngarut akhawui alungli mi kapangkakhui kala otram ngathakhavai kajina. And to live by that covenant of reciprocity. Chieina chiwui ngashit kahai akha alung chili khami kakhui chiwui alung chili kharing kajina. If this concept is not kept, then there is punishment, as we read in 2 Kings 23:27. 2 Kings 23:27 chili, Varivarana ngashit kahai chiwui alung chili matung makānda zathaiakha tandi leiya. So to be chosen brings a condition of service and responsibility. Chieina kapangkhui kahai kaji hiya condition akha leiya, chiya otram khangatha ot ngarut khami china. Today, the word chosen should be understood within our covenant relationship with God as Christ followers. Chieina aja kapangkhui kahai kaji hiya khangashit chiwui alung chili Jishu Khristawui athi kashur, Jishu Khristawui sākhangatha. It should not give us wrong ideas of goodness, merit that will result in problematic arrogance and harmful and alienating expressions. If we misunderstand that chosenness means some goodness in us, that is wrong. Chieina kapangkhui kahai kaji hiya, iwuili kaphā khaleiwui vang eina kapangkhui kahaina jihaiakhava chiya nguihaira. We need to understand it only in the relation with Jesus Christ. Chieina ithumna phap katā darkar sāya, Jishu Khristali ithumwui khangashik khalei. To be chosen means to be a disciple of Jesus Christ. Kapangkhui kahai chi hiya Jishu Khristawui sākhangatha kala kashur kajina. And to be a disciple of Jesus Christ means we need to bear fruit. Chieina Jishu Khristawui sākhangatha jihaiakhava athei mathei phalungra. And this bearing fruit as a disciple of Jesus Christ is expressed, is demonstrated in our knowledge of Jesus Christ in all our walks of life. Chieina Jishu Khristawui athishur kala hiwui kapangkhui kahai kaji hiya ithumwui mirinli athei khamathei eina theira, chi athei khamathei chiva Jishu Khrista hi khipākhala kaji hi ithumwui mirin kharing kharak saikorali chitheida kharing kajilina. In the Bible, to describe bearing fruit is written in many ways. Bible li athei khamathei kaji hi apong kachungkha eina kapihaida lei. Both the gospel writers as well as the Pauline letters describes many ways of bearing fruit. Athei khamathei kaji hi gospel binglila kala Paulwui chithibinglila apong ngateida kapihaida lei. Among these, we read in the Gospel according to John, Jesus himself referring to his disciples to bear fruits. Chiwui alung chili John Gospel hili Jishu Khristana awui sākhangathabingli athei matheilu kaji hi kapihaida lei. Then what are the marks of bearing fruits as disciples of Jesus Christ? Thākhava athei khamathei kajiwui achonbing chiya khi mameikhala? As men and women, the first mark of being a disciple of Jesus Christ is seen in the total proclamation of God. Shanao mayarnao akha sāda athei khamathei chiwui khare mark kachithei chiya khikhala jiakha ning tongtingda kachihān. And this is seen in the prayer Jesus taught us. Hi Jishu Khristana ithumli seihā kasāli tamchitheihaida lei. The first line, "Hallowed be thy name." Khare tuipeng chili nawui ming reimeiranu. God should be our first priority, not our talents, not our wealth, not our ability. Varivarā hi ithumwuili khare kaji ngasāki kajina, ithumwuili kashap khalei, ithumli sākashap, sākathei khalei chi maningmana. If we are chosen to be disciples of Jesus Christ, we need to bear fruit. And the first mark of bearing fruit is the total surrender to God. Chieina ithumna rimeikap kaji amachut chiya ning tongtingda ithum mirin chikat kahai kajina. Secondly, to be a disciple of Jesus Christ is to partake in his mission. Kakhaneli, Jishu Khristawui sākhangatha thikshura kasā chi hiya awui mission chili ithumla sharuk khuikhangarum. As Jesus, when he was with his disciples, told them to be fishers of people. Jishu Khristana awui sākhangathabingli mi phākakhuiya mi ngasālu da kahāng. In Mark 1:16, also Mark 3:14, we read, "Disciples are to preach and to exercise authority in casting out demons." Mark kapi kasang 1 tuizā 11 kala Mark kapi kasang 3 tuizā 14 chili Jishu Khristana awui sākhangathabing chili pangshap eina tamchitheida kala kameo kasham kashokwui ot sālu. To bear fruit as disciples of Jesus Christ is to partake, is to engage in his mission. Jishu Khristawui sākhangatha akha sāda athei khamatheiya sākhangatha akha sāda awui mission chili ithumla sharuk khuingarumki kajina. And this mission can be described in one line, as James Dunn says, "Hungering after what is right." James Dunn kaho mipā hina Jishu Khristali thikashura kaji hili ana tuipeng akha eina hithāda hāngmihaida leiya, mashun chili kathai khalei. To be disciple of Jesus Christ is to work for righteousness, for justice. Jishu Khristawui thikashura ngasāra jiakhava khamashung khangarong chiwui vang kala mashun chiwui vang ot sāra. We find this in Jesus' answers to the questions the Pharisees put up to him. Jishu Khristali Pharisees bingna khangahān hili ithumna samphanga. The central mark of a disciple bearing fruit is to desire what is right. Sākhangatha akha sāda mataimeikap kajiya Jishu Khristana theingasak khangai chiya khamashung ot kasā. It is to work for the victims of society by hatred, by division, by bias, by different conflicts. Jishu Khristawui sākhangatha athei khamathei ngasāra jiakhava, aja chotchāngda khalei, kala ayarli leida khalei, yuikashi yangkashina puida khalei, khangakai khangakakna puida khalei mibing chiwui vang ot sāki kajina. Let me tell you another lady's story. Not far from the town we live, Jabalpur, there is a village, Gond tribals. MP also is home to many tribals, and Gonds are a big tribe in Madhya Pradesh. There is a lady by name Dayabai. Dayabai kaho shanao athumna pamda khalei Jabalpurli akha leiya. Today she is old A hi rarāhaira aja. and not very healthy like me. A hi thāda phasā mathālāk eina, i thāda phasā mathālāk kahai mi maningna. She is a Christian from Kerala. A hi Keralawui Vareshina. When she was doing a PhD research, when she was a student in the Tata School of Social Science in Mumbai, Mumbaili khaleiya Tata School of Social Science kajili ana PhD katam atam chitharan, she came for her field work to the Gond. Ana Gond kaho apam chili awui research wui vang eina unga. About 28 years ago. Zingkum makuda chishat kahaira. She did not return to Mumbai. A hi Mumbaili mahanungluimana. She was broken with the way the Gonds were treated by the dominant group. Gond kaho yur chili mungda khalei mibingna treat sāda khalei chi yanglaga a hi wukkhanang haowa, maringphāthuwa. She took home there and stayed with the villagers identified, and today, because of her service, the village has recognition. Ana awui apamli mahanungluila, Gond kaho tribal bing chili ngarumlaga, a mashāla chiwui amina da pamlaga, aja awui mangā eina kachungkha Vareshi shokhaira. Women following the call to serve as disciple of Jesus Christ. Shanaona Jishu Khristawui sākhangatha sāra da hokahai chiwui alungli ot kasā chi alungli. The third and the very crucial mark of bearing fruit is living out in love. Kakathuma athei khamatheiwui machut chiya ithumwui mirinli leikashi. Bearing fruit as a disciple of Jesus Christ Athei khamatheiya Jishu Khristawui sākhangatha is to love our neighbor as ourselves. Chiya ithumwui khongnainaoli i khalatta leikashi thāda leikashi. This love of our neighbor as ourselves is expressed in the act of forgiveness. Chieina khongnainaoli khalatta leikashi thāda leikashi hiya kathāda theirakhala jiakha pheokhami. Acceptance of the neighbor. Khongnainao chili athum thāda mayākhami. Breaking down barriers. Kachui khanem, kachām khangai, matheila ngachamtham kahai. And this act of bearing fruit in love will result in newness of individuals and community. Hikathā leikashi athei khamathei hili mi avavawui mirinlila, ashangvawui mirinlila, mirin kathar kaji hi lei. A new fellowship of God's children. Varewui nao akha sāda kathar khangarum kaji hi leiya. Where do we stand today in bearing fruits? Chieina ithum aja athei khamathei apongli na kachili nganingli khalei? We are chosen as God's children. Ithum hi Varewui nao akha sāda kapangkhui kahaina. We are chosen as disciples of Jesus Christ. Ithum hi Jishu Khristawui sākhangatha akha sāda kapangkhui kahaina. How are we bearing our fruits in our relationship with God? Ithum hi, Varivara ithumwui khangashik hi kathāda athei matheida leikhala khangashikwui alungli? How are we bearing our fruits in the light of our relationship with our neighbors? Ithum hi khongnainaobingli ithumwui khangashik hi kathāda athei matheida lei? How are we bearing our fruits in relation to those who do not have, or those who we describe as the other? Ithum hi miyur jat khangatei lapai or thāda ithumwui eina kasā kavā kharing kharak khangateibingli ithum hi kathāda ithumwui khangashik apongli athei matheida lei? We have heard in Paul's letter to the Ephesians in chapter 1, verse 9, that fruit of being children of light is manifested in all that is good, right, and truthful. Ephesians chapter 5 verse 1 chili, athei khamathei chili khi hāngngaida leikhala jiakha, khamathā, khamashung khamarong, kala mashun kaji chili hāngngaida lei. Are we bearing these fruits? Ithum hikathā athei hi matheida leila? Are we bearing fruits of peace, Ithum hi chingri kahaiwui athei matheida leila? goodwill and healing among conflict-ridden people? Ithum hi khamathā kala raikhami, ngakai ngakakda khalei, maringphā khangarokwui alung chili hikathā leida leila? Khamathā kala raikhami leida leila? Are we bearing fruits in bringing justice? Ithum hi mashun khuirā khavai vang athei matheida leila? Are we bearing fruits as disciples of Jesus Christ in the midst of inequality and the poor? Ithum hi ngacham thamkahai mirin makhaleiwui alung hili, kala kachām khangai leida khalei alung hili ithum hi athei matheida leila? Or are we just living our selfish lives and agendas? Maningakha ithum khalattawui mang phaninglaga kachichāwui sākhangai, kachichāwui kaphaning chimang leida leila? Not recognizing God's mission. Varivarāwui mission chi matheimila leida leikhala? We should not neglect the mission of Jesus, that is to bring light to a dark and broken world. Varivarāwui mission chi ithum mamalaiphalungmara, tangkhamang kahor khuikharā kaji hi mamalaiphalungmara. We celebrate today our beginning with Jesus. Ajava ithumna Jishu Khristali ngasolaga kharing kajiwui nitrei hi aja mayonda lei. We left those old ways that were destructive and inhuman. Mikumo thāda maringkasā, sākazamlaga ringda leikasā saikora hirailaga. Our ancestors and parents lived in ignorance of hatred and of the fear of the unknown. Ithumwui awo ayi ngarāna yuishi yangshi ngarokda khalei, kala makathei ot chili ngachida khalei atam chili ithum awo ayi ngarā ringsāya. But when God chose us as His disciples, and when we responded to that gospel to be His children, Kha Varivarāna ithumli awui pao khamathā chi khuirāda awui sākhangatha akha sāda hokhui kahai atam chitharan, we began a new journey, shongza kathar haophok haira. A journey of transformed because we embrace the gospel of Jesus Christ. Wanchang wankahaiya, ngachei kahaiya mirin chi Jishu Khristawui pao khamathā chi manga eina ithum haophok haira. We have grown over generations, and today we celebrate 100 years of walking with Jesus as His disciples. Thot kachungkha thuihaira ajava, Vareshi sāda zingkum 100 kakā Jishu Khristali ngarumlaga ringkaphokwui. Are we bearing fruits? Ithum hi athei matheida leila? What will be our vision and mission for the next 100 years? Ithum ara zingkum shākhawui, ithumna kathāda theivāda leikhala, ithum vision chi khikhala. What will our children celebrate 100 years from now on? Ithumwui naongarābingna, arui zingkum shākha kakā hiwui eina, naongarābingna kathāda mayonrakhala. Is it going to be a better world, a world of God's kingdom? Varivarāwui wungramwui vang phākhamei mirin ngasāralaga. Where the values taught and exemplified by Jesus and in his life, such as love, justice, peace, and goodwill among all human will be manifested. Naongarābing china machukda khalei, phaningda khalei, kahaoda khaleibing chiya, Jishu Khristana ringchithei kahai, leikashi, mashun, chingri kahai, kala khamathā kaji mikumowui alungli ana ringchithei kahai kachi ngasārala. Will our children and grandchildren have something to celebrate? Ithumwui aru azangarā, naongarābingna aruila nitrei hithāda mayonkhavai maram leisārala. It will depend on us bearing fruits. Chieina ithum hiya ithumwui pāngli leihaira. We need to theingasakra kaji hiya. We need to live faithfully as disciples of Jesus Christ. Jishu Khristaliwui sākhangatha hi ngakhunlāk eina kashur hi darkar sāhaira. If we slacken in our ministry of bearing fruits worthy as Christ's disciples, generations from now on might not have reasons to celebrate the gospel of Jesus Christ. Hiwui vang ithumna ning mangasharakava rārāda khalei thotbing hinala aja Jishu Khristawui pao khamathā hiwui vang hithāda nitrei khamayon chithāda maram maleisāmara. Look at Europe today. It is the home of Christianity, from where Christian missionaries and hundreds were sent out far and wide, as far as Africa, Asia, with the gospel. Yanglu aja apam ngatei ngateida mission kachungkha chihoda khalei hili. But today, Europe is described as post-Christian Europe. Aja Europe shepshi ngalei hiliva Vareshiwui ngalei da kahāngna, katheina. Where churches are becoming nightclubs. Khareli church sākahaiya apambing chiya aja ithumna shepshiwui ngaleili yangakava mayar ngalā lumlao khavai, party sākhavai chikathā apam sāthuihaira. In the year 2002, I was in Edinburgh, Scotland for research, and I was amazed to see a majestic church, but it was a municipal office. Ina Scotland li research awui otwui vang eina, research wui vang eina khavā atam chitharan, mathālāk kahai, tekmateilāk kahaiya church akha hi municipal wui office akha ngasāthuihaisai. If we slacken to be as disciples of Jesus Christ, ithumna Jishu Khristawui sākhangatha akhana kaji hi ning mangasharakava, our children and grandchildren might forget Jesus Christ. Naongarābing, aru azābingbingna Jishu Khristali malaikahaila shokpai. Let me end with an illustration comes from historical pages of the American Baptist Historical Society. Ina American wui thotchan hina kupsangngaiya. While doing my research, I had the opportunity to read the letters and the papers of the missionaries that worked among the Nagas in the late 19th century and beginning 20th century. 19th century kala 20th century li missionary bingna Nagawui alungli kathāda ot sākhala kajiwui kapikahai chithibing hi ina research kasā atamli kapā samphanga. And there, S.A. Perrin, who was a missionary in 1902 in the Naga Hills, had a conversation with a British colonial official. S.A. Perrin report hi ana pākakhui hithāda samphanga. Ngalei chili mungda khaleiya kathānabingli kathāda khararchan sākhala kajiwui maramli. So their conversation was something like this. The British colonial was not very sympathetic to Christianity and Christian mission. So in a very arrogant way, he asked, "So are you doing something worthy with these wild people?" Chieina missionary pā chieina British shepshibingwui kathānabing ani khani khararchan kasā atam chitharan, British wui kathānabingpa china, thāda missionary bingli yangtheilāk maji chi, mayāngailāk majila, nana Naga ngaleili ot sāda khalei hi, na khamathā sālākda leila? And our missionary Perrin answers, "Yes, most assuredly, otherwise I will not be here." Chieina missionary pa china hithāda ngahānkāya, mei, chiwui vang eina i hili aja hili khaleina. Then the colonial official answers, "Oh, pah, these are worthless." And I will not use the word that he used because I don't want you to be angry. Missionary pa chili hānga, British wui kathānapa china, mibing hiva aman makhaleiya, masākhavaiya mibingna da hānga. And then our missionary Perrin answers, Chieina missionary pa china ngahānkāya. "You evidently forget that a few centuries back, our Anglo-Saxon forefathers were in much the same conditions these Nagas are in." Chieina missionary pa china hithāda ngahānkāya, Anglo-Saxon kaho mibing chila, aja Nagana ringda khalei hithāda, atam akhali hithāda ringkasāna, hotzak eina ringkasāna. "Christianity has made us what we are and will do as much for them." Vareshi khuikharāwui vang eina aja athumna kharing sāda ringda khaleina, chieina Nagabingwui vangla hina ngacheingasakki kajina, chiwui idea na. And the point was made because apparently the colonial official changed the topic. British wui kathāna chinala, ya hiya khamashungna chitheihaoda aniwui khararchan kasā chi ana ngalāngda ngacheihaowa. But our missionary was quite persistent and he continued, "The Lord God Almighty, in choosing his people, passed by the high-grade Latin and cultured Greek and the self-conscious Jew, and going out into the jungles of Europe, chose two wild tribes, the Angles and the Saxons, and cementing them together, gave them the gospel and sent them out into the world to become the mightiest force we have ever known in history. So again, history might repeat itself. God may pass by the wise and noble of India and choosing two wild tribes of Central Asia, make them the Anglo-Saxon of the Orient. Who can tell?" Missionary pa hina mathāhailākla, matanghailākla, ana Kasā Akhava Varivara china Latin kathā, Greek kathā, kala Jews kathā hili kapangkhuilaga, shepshiwui ngahong eina athumlila kapangkhuilaga, mi saikorali hithāda Varivarawui paokaphā yaovāda, pinglāk kahaiya, panglāk kahaiya, akha sāda shokkhangasak hithāda, khipāna thei history hila shokluishitpaiya, kala India li thangmeilāk kahaiya, chuilāk kahai, ngamlāk kahaiya mibinglila langmeida, yurchat khanili kapangkhuida Central Asia leida khalei yurchat khani chili kapangkhuilaga Anglo-Saxon kaho mi yur ngasā khangasak chithāda ngasā ngasakpaiya, khipāna hāngshap khala. And the point of the missionary seems to have been made and their wish fulfilled, because the Naga people are one of the most vibrant Christian communities in the world, not only in Asia. Ithumwui missionary bingwui kakahao, athumwui sākhangai hi ungshunghaira dala hāngphaiya. Khiwuivang eina khala jiakha Naga kaho hiwui shitkasang hiya pinglāk kahai, panglāk kahai shitkasang khaleiya yur akhana. Every church, beginning with Somdal Church, we spend so much of our money, our human resource for the mission of the gospel of Jesus Christ. Jishu Khristawui ministry wui vangna da ithumna lanla hiyākha leida khalei tong hi hiyākha chihoshokda khaleina. And people identify the Naga people with Christianity, with Christ. Wherever we go, when we travel in the train, the Indians will ask, "So, you have almost 80% Christian in that area?" And when you are with Westerners, Westerners will ask, "Oh, you come from that place, remote part of India, which has almost 90% Christianity. Ithumna kazat pam kachida ithumwui Naga kaji hila Vareshi kasāwui vang eina theimiya. Kala Vareshi kasā kaji hi Naga jihaiakha o Vareshi, 80% lāngda thāda katonga sākahai kathāna kaji hina Naganaobingliva theimiya. Kala ithumna train li zatlala, ayar shepshi ngaleili zatlala, o Naga jiakha ara katā tonlāk kahai apam china, kharā apam chila Vareshi sāserhaira kaji apam chila kaji chi ngahāna. Last August, I was in Hungary, Budapest International Conference, and I was surprised that even in that region, people have heard about Nagas and Christianity, especially Baptists. Hungary kaho apam chili conference akhawui vang khavā atam chitharan, Naga kaji yur hili Vareshi sāya kajiwui vang eina chilila shāsāya. People are coming to know of the Naga people in relation to Christ, but are we bearing fruits? Mibingna ithumli Jishu Khristali ngashika kala Jishu Khristawui kashura mibingna chiwui vang eina theimiya, kha ithumva theimatheida leila? Today, we need to examine ourselves. Ithum khalatta aja khamachuk darkar sāya. Whether we are bearing fruits as Jesus' disciples. Ithum hi Jishu Khristawui sākhangatha akha sāda athei matheida leila. And believers of the gospel of Jesus. Pao khamathā, Jishu Khristawui pao khamathā chili shitkasanga mi sāda. If we want Jesus to be meaningful to the lives around us, it has to begin in our lives, with our lives bearing fruits. Ithumwui mirin hi machukshokmeida ringngasaksa jihaiakha Jishu Khristali ithumwui mirinli ringngasakta athei matheingasakki kajina. And may the crucified Lord Jesus Christ, who rose from the dead to give life in all beauty and all abundance. Ngatangkhamiya cross li thimikahaiya Jishu Khristana kathiwui eina ringluihaida mirin kathar khami chiwui alung chili puitingkahaiya kala khamathā mirin. Strengthen us in our journey as His followers, and may the Advocate, Holy Spirit, prompt and guide us all. Jishu Khristali kashura mibing ithumwui shongfa zatmamanda, ithumli pangshap mida, kala Manglā Katharana ngayurkhami chiwui alungli ngachonmida ngayurmiserranu. Amen. Amen. Hojikti alamtaki ishei tāsi. Reverend Daniel gi machā mashuni. Hingsana koisilasu, kawui nanggi kanmipa, chumna tingna leplamda, kawui nanggi pānggal, tubu nangdi thoihelli, Prabhu ka Ishwarni. Vareli ningshida masot chikatngailāka. Ithumwui khayāshi khangayi khalei kashiya Isaac Sue Chairman kala awui preiva ngailāka. Nathumna kasān mangailākla, machatlākla, seihā sāmichingda khaleiya avā khararla hikathā ringkaphā khamathāna okathuiwui centenary kazipli ungzangngailāka kha. Ala maungzangrarthura. Athum mang maningmana, leikashi ngasānao kachungkha hikathā ringkaphā kazipli ungzangngailāka kha mararthura. Aja khikha masākhavaiva kazanwui ili hikathā tekhamataiya hakkhamahā ringkaphā zimiksho hili ungzangkhavai atam kaphā atam khamiva Varivarali tarākha ningshi. Ina seihā sāya, Avā Varivara, ili pharākasanga samtara chili hakkhamahā tekhamataiya phanit chili ili ungzangngai chang, ilila atam milu da seihā kasā tharan, Varivarana lumashanmida, kaphā atam mida, aja nathum mangāli khanganing samphangda ringphālāk haira. Varivarali tarākha ningshi. Hāngngailāk kahai tuikhur khani akha lei. The most precious thing for God here on earth is you and me, da hāngngaida lei ko. Okathuili Varivarawui vang sakmataimeikap kaja lan chi, nani chi, nawui manglāna chi, iwui manglāna chi ko. Kala Bible lila hānghai, mi akhana okathui katonga samphanghailala, awui manglā shimānhaiakha, khi katong samphangra khala, maleilākmana, masamphanglākmana da hānghai. Chiwui vang eina, Varivarana ithumli hiyākha leikashi chi phongda lei. Okathui katonga, kazingram katonga yorhailala, nawui manglāwui aman mapeimara, makashungmara chi. Kala iwui manglāwui aman makashungmara chi. Chiwui vang eina hiyākha kasaka, malokhui kharara, manglā hi ngatamkhui phalungra da, Varivarana okathuili awui naomayara Jishu Khristali chihorālaga krush li rāthingasaka. Nawui manglā aman chak kasaka. Iwui manglā aman chak kasaka. Jishuna mi katonga rāpaira da khamong shong mihaowa. Hithāda, "Whosoever will may come." Ina kharinga shongfa chitheimira da Bible li ngashi lei. Aja ithumli Jishu Khristana khamong shomida 1923 mamangli raopamli narhai kasā, chipina narhai kasā, mi kachungkhali khamong shomilaga ithum hiyākha ringkaphā centenary khamayonna chi hi shākhi sāngaiya. Jishu Khristana ithumli leishi kachangkhat kaji hi kachangkhat tuina. Ithum aja hi hikathā ringkaphā centenary khamayonna kaji hi saikorali hāngngaiya. Ithumli yangshimeikap kaji chi khipākhala jiakha India la maningmana, Burma la maningmana, khi okathui khi country khala maningmana, kha nali yangshimeikap kaji chi na ngasāsāya. Ili yangshimeikap kaji chi i ngasāsāya. Maleishimeikap kaji na ngasāsāya. Ili maleishimeikap kaji i ngasāsāya. Khiwuivang khala kaja, hi maphāmana theitheilaga nala control masārarma, ila control masārarthumana. Hili vākha kathi shongwuina chi theitheilaga nala chili vāi, ila chili vāshonna. Chiwuivang eina ithumli maleishimeikap kaja, chikhurli, meifali thanvāki kaja, nali thanvāki kaja nana, ili thanvāki kaja ina. Chiwuivang eina ithum saikorana hiva saklāk eina chukmajalaga, nothā khavai katonga nothā khavai vang, herhai khavai katonga herhai khavai vang, phaningkhui khavai katonga phaningkhui khavai vang, aja hikathā kahaka centenary hi khamayonna da ina theikhui. Yanglu, aya ojābingna, athumwui sharing li Somdalli tarākha masot chigatda hānghaira, nganālaga, nganā phālāka, kharewui Somdal, aja awo da kaphoka, ayi da kaphoka, athumwui athot chili, Somdal kayākha mathāsākhala kaji, ayāwui short speech wui einala tarākha kashā samphanghaira. Ithumnala shāya, nganuilāk eina shāya. Somdal jiakha mi katongana yangkahai chi. Somdalwui saikhalam, Tangkhulli jiakha. Somdalwui ngahānkathei. Somdalwui khamimali welcome sākhui kathei. Kala mi ning ngachonngai reoreo kahai. Tharmarin kachat. Kala shan chakān kathei. Somdalwui kayākakā chi hāngkhavai maleimana. Somdal jiakha thāda mikumoli, mikumo akhali henkhameiya miyurna, khuna da phaninglaga hakmahālāk eina, tekmateilāk eina, leishilāk eina, chihānlāk eina okthuisai da ithumna nganuilaga shāi. Laala laa sātheimei, tharmarinla tharmarin phāmei, kala chāra katongali Somdal kathā maleimana. Vareshi shakrimeikap kaja kha akhana, education pānglila thengrimeikap kaja kha akhana da, yarui katongana, mi katongana ngachānda leikasā kha akhana da, ithumla ringphālāk eina thuinganākhui. Chibing chiwui atam chiya ara awo, ayi, hoserhaira, kachungkachāna thuihaira, aruila tarākha leihui, chi awo ayiwui atamli chithāsai. Kha aja kathāhao. Aja nawui thotli, iwui thotli kathāda lei. Somdalli mina khongnaina khi ngachekda leikhala chi theisera, ina mahānglala nathum shāsera, theisera, khiwui vang. Ithumna Varivarali malaihaowa. Kala iwui manglā hi yākasakta, ojā Ruichumhaowui atamli, ithumli Khristana rāhokahai kaji, khararchanli malaichaohaowa. Pheina saichaohailaga, achichāwui kankhana, achichāwui katong, achichāwui kaphaning ungshung khavai, kala achichāwui kankhana kashāng, achichāwui ningkachāng chili ngahomthuihaida, achichāwui manglāli leikashi aman kasakla malaihao, kala Vareli leikashila malaihaowa. Aja Somdal church na, Somdal khuna, Somdal mibing kachivana sāki kaji point khani leidalei, iwui theikhuili. Kharena, Somdal miphu kachivana, Varivarana zingkum shākha hiwui alungli, ithumli thānrāmikahai hi ningkashi mingayelāka. Kala zingkum shākha alungli, Varivarana sokmikahai chi, mashānkhui khararwui vang, ithum Vareli ning ngateiyelāka. Hikathā atam khuikharā hili, hi sāphalungki kaji atamna. Aja hili khanuithotbingna athumwui talent tarākha, kaphunga khanuithot tarākha zanghaira. Naoshinao tarākha talent phungda lei. Choir bingna laa kasā, kala naoshinaobingna masot chiga katonga, hili guide bingna khungkhavā kasā katonga hi yanglaga Varivarali otram thupailāk kahaiya talent tarākha kaphunga tarākha zangda leida theikhui. Choir bingna Hallelujah laa sākha wuklungli ringphāda ngalongkāya. Choir bingna Leichumhao kaho marānao da laa sākha chāru tāngai. Aya, Ukhrul laabingna laa kasā chi kayākha leishida. Okathuiwui centenary na, kazingramwui centenary sākhangai chang da ningli malung changlaga, kasāla chi shālaga chāru tāngai. Kala aya Leichumhao Memorial Prayer House chi inauguration sā chili tuinemnao, preinao khani laa kasā tālaga chāru tāi, leishilāka. Chieina ithumwui marak hili talent kahaka Khristawui vang masot chigatpai talent kaphunga tarākha zangda lei. Chiwui vang eina ara matailāk eina Somdalli hāngngaiya kaja. Kha hili talent kaphunga naoshinao, yaronnao, mayarnao tarākha, ngalānao tarākha zangda lei. Hibing hili thanngaihaosi kaja, Varewui khonkashi chi maphungrarmara. Chiwui vang eina hibing hili mathanngaikhavai, aja khawui kathānabing, church wui kathānabing, ava avā sāda khaleibing, kha leader bing, lairik katamnaobing, kathemabing, official phungda khalei katonga hi, hi serious sālāk eina chukmajalaga shokrada khalei khanuithot katonga hi, khipākha khangui shongfali mavāla, khamashung shongfa chili, Varivarana ningchāng shongfa chi, Ojā Ruichumhaona zatvākahai shongfa chili vākhavai, thānkhavai hi, ithum saikorawui ningli saklāk eina chukmaja hi darkar sāya. Chiwui vang eina ina hi yarui katongali iram matailāk eina iramli challenge sāngai. Mosesna hānghai kaja, Israelnaobingnala ithum tākam eina Thāda, chayangna zatthuikahai tharan, achichāwui ningkachāng thuikahai tharan, Mosesla malung ninglāk haoda ana Israelnaoli challenge sāi, Israelnaoli hānga, Israelnao, "Today, I am giving you a choice. A choice between good and evil. A choice between life and death." Mosesna challenge sāi. Chieina, ithumna hikathā challenge kasā atam rāhaira ithumlila. Aja Moses rālaga ithumli challenge sāni kaja, ithum khi kapangkhuira khala kajina. Kala hithāda hānghai kaja, "A man who cannot take a right decision in a right time is a perish person," da hānga. Ithumna khuiphalung kaja decision chi, atam chālāk kahai atam chili makhuiakha, chipa chiva shimānkahaiya mina da hānga. Chiwui vang eina, ithumna aja kapangki kaja atam rākahaina. Aja ithumna hi phalungra kaji atam rāhaina, hila khui, hila khui, Jishula khuiyangsi, okathuila khuiyangsi, chithākha ithum kalikhala manganingrar mara. Aja Somdalwui kahor khiwui vang eina mithaoda? Aja Somdalwui khamahor hi khiwui vang eina chemhaoda? Somdalli mi tarākhana yangkāsai, kha aja mi kayākhana yangkāda leida. Saikora phaninglaga kashivam ningai khama, chiwui vang eina ramnaobing, chukmajalaga Varivarāwui mangāli ithumna kapangkhuiki kaji, kaphā ot sāki kaji hi Khristawui vang sāra, kaphā ot sālākra, Khristawui vang hina kaji hi ithumna kapangkhui decision, right decision chi chiko. Kala correct time chi, atam chiva, aja hilāka, aja hina, aja hili ithumna Khristawui vang sāra da makapangkhuiakha, ina khamashung vang ningrai sāra da makapangkhuiakha maleilimara. Khuiwui kathānabingna zamkhonli mayurrarakha, nawui naongarābingli kathāda control sāra khala? Khuiwui kathānabing, church wui kathānabing, kathema rairi kathemabing china ngamung ngaroklaga, paisa ngapai ngaroklaga, kashang ngapai ngaroklaga, khumungakha, akhama Somdal chi khi ngasā sāra khala da, wukkhanang mi tarākha zanghaira. Somdalli leikashiya mi tarākha zanghai. Somdalna nyamda haiakha, wukkhanang tarākha zangda lei. Somdal aruila Somdalli yangkakā khu tarākha zangda lei. Ili kasānao khani thāda hānga, ya, inao, malung kaphela hānga. Achālakhawui Somdal, aja kum, aja aruihon Somdal compare masāpaithura ma. Ningai khama Somdal da hānga. Correct time chiva aruiva, aja, now, arui kahowa atam hina. Chiwui vang eina rot marāda khalei katongala hoihaosa, aja centenary eina thuilaga, 1923 li, khamkhao katonga chuichuida sāhailaga, Khristana ngatamkhui kahai chi malaihailaga, aja chili chakchi khameiya mirin chili hanung kahai kayākha wukkhanangda. Ithum kayākha ningai mada, ithum aja chumaoli leishida, khayāshida, aja respect mida, hikathā khamaho phaini sāda leilaga, ojāli kachangkhat leishiya. Awui shongfa chi khamashunglāk kajiakha, aja khanuithotna sāda khalei, kala khuiwui kathānabingna, mayarnaobingna, shanao preinaobingna sāda khalei chakchi ot katonga hiya horser haosa. Ithumli hina kathi ram thanvāki kajina, chikhurli, meifali thanvāki kajina, chiwui vang eina, aja centenary hili kachangkhat ithum saikora ningvān kaser haoni kaja, kathara Somdal, kathara mirin chi wanluishida, khareli kahor thāda, khareli khamaho thāda, khareli Varivarāwui khanganing thāda, kapang kaping thāda nganingluishitda, mi tarākhana Somdalli leishiya, mi tarākhana arui leishisanga, yurna leishisanga, chiwui vang eina, i Somdalbingla ning makhanangngaisa mateojiakha, saikora realize sākhuilaga, ithumna chi chukmajakhuisa. Ina Bible hili akha hāngngai jo. Isaiah li hithāda hānga. Isaiah, Isaiah, go and shout, da Prohona hānga. Chieina Isaiah na hānga, "What should I shout?" Isaiah cho vālu, vālu, vālaga vālu ji. Isaiah na, "I khi vālu jikhala?" da hāngkai. Chieina Prohona kahāng, Isaiah, nana hi vāvao phalungra, hi shout sāphalungra, khiwuivang khala kaja, mikumo katonga hi thāda khavā kathāna. Ngahuihaora, kala athumwui ringkaphā, tekhamatei, kashāng, kathem, kazipkhavai lan katonga chila thāda awon kathāna, ngalāngda chutāhaora. Khavāla kāhaora, awonla chutāhaora. Kha Varivarāwui tui hiva katang mavailākla leisāchingra, hi vāhānglu da Isaiahli kasoi. Chiwui vang eina, aja ithumna ngamuda khalei chi khiwuivang da, okathuili shāngkhangaiwui vang, ringphākhangaiwui vang, kaphaning ungshungkhangaiwui vang, khangamudala, samdar mang maningla, Tangkhulli okathuina manushida leira, Tangkhulli hiyākha mi katong, mi kachungkhana yangkāda khalei khu, church church li khangamu, khu khuli khangamu, kala society, area area li khangamu katonga hi, ithum katonga phaningvālaga Varivarāli khangachee, kala kakhayā kawat kala kachina. Chiwui vang eina, ithum alungli khalei katonga hi, hikathā hi, katonga hi theilaga Varivarāwui tui chi phaninglaga, ithum okathui hi khikha maningmana, nawui iwui mirinna khikha maningmana, khavā kathāna, chihu kathāna. Aja nana hi ngapaiya china khi sāpai kida, sinā lupā ngapaiya china khi sāpai da, ngalei ngapai sāda, area area ngapai china khi sāpai kida, chi khulli maphungvālākmara kachina. Psalmli hāngkahai thāda, mi akhana ngaransang kahaiya lan katonga chi, mi akhana kazipsang kahai lan katonga chi, awui chikhurli mavāmara, a kathi tharan ala shimānhaora, ana chikhurli maphungvālākmara da hānga. Sākha aja Somdal mangli maningmana, Tangkhulli ngapaida khalei, Tangkhul ningkhok makasā, kala ngamu ngashaoda khalei, awunga khamai khu, ngalei khangapai katonga hi, ire ire khangapai katonga hi, ithum chikhurli phungvā kaji maningmana, hili nothā serao kajina. Kha rā khaleng na hāngngai, ithumna phungvā kaji chiya, sāman mangna, khamathā kasā chi mangna, ithumna chi khuiphunglaga Proholi samphangра chi. Chiwui vang eina Bible li hāngngai thāda, khikha makhuirāmana, khikha makhuithuimara, khamasai eina rai, khamasai eina vāra. Chithākha okathuili ithumna khisā hiyākha nganang khala kajina. Khisāda hiyākha ngamu khala, ning makachāng ngaromda, ai, hiyai da ngapai khangarā, khiwuivang hiyākha nganang khala. Chiwui vang eina, aja Somdalwui scenery rāzangda khalei, ramnao katonga, kala miphu katongana, Somdalla zanglaga, ithumwui lungli rot maratda khalei, ithum lungli khamakhao khalei katonga hiya, hel serhaosa, chiwui vang eina okathui otli, lan vangna, nganāngaroklaga, ngamungaroklaga sāda khalei katonga hiya, ithumwui salvation wui shongfa sākakhama pan kasā china, chiwui vang eina, ithum sā aja hi phaning kakhui serlaga, phaning kachung serlaga, hi hel serhailaga, ithum ning kathar, ningkhok kasāla, ningkhok kasālaga, cooperation mingaroklaga, akha eina akha leishingaroklaga, okathui vāsi kaja, Varena leishimeikharra, kala ithum mirinla hormeikharra, kala ithumli miwui, mi chihānmeikharra, Varena chihānkharra. Chieina wuklungli, mili yuikashi yangkashi, wuklungli, kaha kasāngai, wuklungli iwui kaphaning ungshunglākra da khuiphung zatda khalei, ningrin chi, makaphā makhayā ningrin chi katonga chi, aja hili hel serhailaga hanung serhaosa. Thākha ithum Varivarawui sokhami china, ithum khanukli kharom rāra, kala china ithumwui salvation china, khiwuivang khala kaja, ithumwui manglā hi aman sakmeikap kaja china. Aman sakmeikap kaja manglā hina, khamakhao wuklung tarākha khuiphungakha, iwui, nawui vang, iwui vang, Jishu Khristana thikhami chi, iwui vang katong maleimana, nawui vang mazangmana, chiwui vang eina, aman sakmeikap kaja manglā hi, kala aman sakmeikap kaja na hi kahuai hina, i kahuai hina, ithum wuklung khuikaphunga, khamakhao katonga chi, hor serhailaga, wuklung kathar eina, aja centenary eina haophoklaga, wuklung kathar eina, Proholi masoichikatda ringsa kaji hi, aja ithum decision kakhui hi phālāka, hi Varena ningkachāna. Chieina, aja zimiksho ithum Jishu kapangkhui serhaosa. Jishu kapangkhuiakha katonga chi masākapaila maleimana. Chiwui vang aja centenary hina ithum saikorali challenge sāda lei. Jishu khuira kha, okathui khuira khala, kathi khuira kha, kharing khuira khala, challenge kasā hili ithum khi ngahānkāra khala. Chiwui vang eina, hikathā Kaphā atam hili, kaphā decision khuikhavai, chālāk kahai atam hili, chālāk kahai decision kakhui hi, ithum thangkhameiya miyurna kaji hi hāngngailāka, china latluida hānga, i ungra kajili, ina avā khareli phone sāya. Cho, i ungphura ko, da phone sāya. Avā kharena tui akha hāngsanga. Kaja, awui vang, latluida hānga, awui vang, ngachang machatlākla, ngashunla, ngayāla, seihā sāmida khalei, iwui leikashiya Tangkhul ramnaobing saikorali, iwui leikashi salam hāngmilu da chi hāngchuna. China nathum saikorali ningshilāk haira. Nathumna seihā sākhami chiwui vang ina kharingna. Nathumna seihā sākhami chiwui vang ina aja rāzangda kapang kaping samphangna. Phasā lam thālākda lei, makazālākmana. Nawui, nathumwui seihā sākhami manga eina awui pangshapna kaji hi nathumli hāngngaiya. China nathum saikorali ningshilāk haira. Nathumlila Varena somiranu. Amen. Yurwui ava sāmida khaleiya Nihaoli Varivarāwui sokhami tāshungmiranu, preigaharli Varivarāna somida okkapai mirin ngasāranu. Ithumli avākhararna message akha chiphonunghaida lei, awui hi shepshi tuina kapiya page phangāna. Kha ithumwui atam kasakla tarākha leihaoda, arui ithum katonga hi mapā paithurali, kala katonga hi makhalatar thurali. Kha arui kapikahaiya tuizanbing hi, khamataiya tuizanbing chi, ina hunnakha yaruili Tangkhul tuina khalatmi khavai sāga. Yarui saikorana, arui ithumna ina singda khaleiya avākhararwui message chi Centenary wui souvenir li print sāmihaida lei. Yarui saikoranala chi khakhuimiserlaga, naodala shimli khaungpāmiser khavai, ngasotnao kateili kahāng maronmi khavai kasāmilu kaji hi appeal sāngaida lei. Zingkum shākha thuikahai atamli, Varivarāwui khamashunga chānkaphā hi naoshinao sāda leikasā Ruichumhaoli mahāda, awui shitkasang chiwui mangā eina Shongran kaho apam hili huikhami khuirai. Awui mangā eina Shongrannao kachungkha sokhami samphang ngasaka. Jishu Khristawui mangā eina okathui katonga hili huikhami samphang ngasaka kaji hi ina machuklaga iwui vang matakhak kahaiya otshot ngasāya. Aja chiwui vang eina Varivarāna ithumbingli leishi phalunga kaji hi rāzangda khalei ithum saikorali mathālāk eina phap tāshingkhui ngasakngai. Mi kachungkhana Varivarā leiya dala shitsanga, kha science hili shitsangda khaleiya mi thingnam thingnamkhanala aja rāshungda Varivarā maleimana da hāngfuya. Kha Varivarāwui manglā chi ithumli leilāka. Varivarāwui manglā leiya kaji hi makhangapata tuilāka. Matakhak kahaiya Varivarāna awui naongarā Israelbingli Red Sea tara chi khani sāda ngakai ngasakhailaga ngalei ngathengli zatkhangasak, thikahaiya Lazarus hili Jishuna ngakarthui khangasak, kala Jishu Khristana kathiwui eina ngakarkathui kaji hiva khamashunga makhangapata tuina. Varivarāwui manglāna matakhak kahai ot tarākha sāi. Varivarāwui pangshapna science wui pangshapli chongmei. Varivarāna kazingram semei, kala okathui, chiwui alungli khalei saikora semei, ot saikora chutāser haora, kha Varivarā katang maleilākla pānchingra. Pangshap saikora hi Varivarāwui pāngli khaleina. Sākakāla, semkakāla, sākakhaila, Varivarāna sāshapa. Saikora semkahaiya ot saikora hi okathuili chutākhavai kala shimānhaoki kaji, shimānhaikhavaiwui vang ana semhaida lei. Kha mashimānkapaiya mi kachivali ngatangkhui khavai kaji hi Varivarāwui ningchukli sakmeikapta kaphaningna. Semkahaiya otyur saikoranala huikhami chili chotlāk eina ngaraida lei da. Saikora hi atam akhali kashimān kaho rāhaora. Mashimānkhavai kasā kaji hi saikorawui ningkachāngna. Saikorali Varivarana mashimān ngasakngaimana, ngatangkhui ngasakngai. Chiwui vang eina awui naomayara Messiah Jishu Khrista hili okathuili chihorai. Ali cross chili thingasaka. Awui mangā eina ithum saikorali kahui samphangngasaka. Kala kathiwui pangshap chi Jishuwui cross chili tangngasakhaowa. Ali ngakarthui ngasaka, kathili pheinai sāngasaka. Kala ana, ina okathuili yuihaira da Jishuna okathuili vāowa. Morei kaphunga, ithum saikora hi shimānkapaiya miyur ngasāsālala, Varivarawui lukhamashan china ithum saikorali pharormihaowa. Varivarawui huikhamiwui salvation plan chi, huikhamiwui angarān angayei chi ringshok ngasak kahaiya Jishu Khristawui mangā eina okathuili theingasaka. Chieina Jishuna hānga, nathumna apam chārinda vālaga huikhamiwui chānpao hāshoklu da hānga. Shitkasanga Jishuwui sākhangathabing chinala, chikathāwui shitkasang chi khuiphunglaga okathui apam saikorali vāya. Prohowui rao, Reverend William Pettigrew li kapangkhuilaga, tangmangting eina okthuida khaleiya Tangkhul ram, Tangkhul Naga kaho apam hili chānkaphāwui kahor chi khuirāngasaka. Irei kānlaga, kala kaphung kaphā kānlaga, apam hili rāshung ngasaka, Paoyi ngaleili vāngasaka, Hunphun ngaleili ungngasām ngasaka, apam chili ani preigahar hili mi saikorana ning makhamachānna mingasāya. Kha Varivarana anili lumashanmida school lingkāngasaka, school chili katamnao kachungkha leingasaka. Katamnao chiwui ngachaili R.S. Ruichumhao kaji hi Varivarawui kaphaning ungshung khavai katamnao akha ngasāngasaksai. Ruichumhao hili kapangkhuilaga, Shongranli pharākasanga, Somdalli pharākasanga, Ruichumhaowui apam hi thuingaleng iwui pharākhavaiwui apamla ngasāya. Ali kapangkhuilaga Varivarawui kaphaning chi ungshung khavai ali Varivarana manglāwui mik rakngasaka. Varivarana ali class 9li Shillongli tamda leilakha, Nagabingwui ngachaiwui eina Labour Corps France li okathuiwui rairei khareli thanvā khavai kapangkhuilui. Apam chilila ana ot kasā chi hakmahālāk eina ot vāsālaga Naga ramli hanungluishita. 1923 wui atamli Shongran kaho apam hili manglāwui meiwon rālaga apam chārindali manglāwui meiwon chi kaphungmei thāda chuivāngasaka. Kala mi kachungkhana huikhami kaho chi phap katā samphanga. Jishu Khristali hosang chaohaida otram khangatha, volunteer sālāk kahaiya manglā phasā chikatlaga otram khangatha mi kachungkha Tangkhulli leingasaka, kala Tangkhul kānshokda Varivarawui pao chi hāshokngasaka. Ruichumhaona awui ava avāva hi shānglāk kahaiya avāva, khayākalāk kahaiya avāva ngasāda okthuisālala, atam chitharan chili kashok kazang katonga mashun makhuiwui lungli mangasā chiwui vang Ruichumhao hi maringphālākthumana. Kachām khangaili yangkateolaga pamkahai hi a maringphāthuda, awui avāvali mirin hi rimeikapta ana ngacheingasaka. Avāvali ngacheingasaklaga khupan rampan saikorala ngacheingasaka. Atam chitharan chili kachām khangaibingwui mirin hi phāsangmeira ringpai khavai, Awo Ruichumhaona, Ojā Ruichumhaona, ram hiwui ngalei hi mile akha tangkhai hina kuimarei hailaga, ngavaiphinlaga, meikan meiramda semmida, marānao vahongnaobing okthuipai khavai shiyan chikan mathālāk eina semmiya. Chi aja rāshungda ramna mayonchingda lei. Aja hikathāwui kachām khangaiwui kasak kapai saikora hi ana ramnao hili kala akhavābingli ngacheingasaklaga awui mirinli khangachei khuirai. Jishu Khristana sākhangathabing nathumbing hi okathuiwui kahorna kaji hi ram hili Ruichumhaoli kahornao akha sāda okthuingasaka. Chimang machila, Ruichumhaowui mirinli ramwui ringkaphā chimang kala kakhanang chimang machila, Kha Naga kaho miyur, Tangkhul kaho miyur hina akhamawui vang kathāda ringra khala kajiwui maramlila awui ningli malung kharing leingasaka. Atam chitharan chili mi katei ram kateiwui mibing, kachāra mibingna ithumwui ngalei hili rāzanglaga sāphaphāda khalei chi Ruichumhao maringphālākthumana. Chānjam sāda ithumli Peter Sharp kaho British wui administrator na ram ramli khavā atam chitharan chili awui ringphākhui khavai shanao demand sāzatda khalei chi Awo Ruichumhaoli hānghaoda, Ruichumhaona thānlaga hi mamayāmara da ngararlaga Peter Sharp li maikashi mingasaka. Kala chithāda sāda Mosesna Israelnaobingli mashun makhui thānkhangasak thāda, imayurwui vangla, Naga wungramwui vangla, Awo Ruichumhaoli chikathā wuklung chi sangmiya. Varivara hi Naga miyurli leikashiya, kala Awo Ruichumhaona awui mirinli matailāk eina phaningda khalei Naga yurwui vang awui wuklunglila tarākha zangngasaka. Israel yur hili Varivarana leishilāklala ngashit kahaiya ram chili mavāshungkharar kayākha lei. Naga yur Jehovah Varivarana ngashit kahai chiwui athishurda makasā kahāng makhanganā thot ngasāhaoda, kala yur ngasāhaoda, makaphā, kameoli khorumthui kahaiya yur ngasākahaiwui vang Varivarana Israelnaobingli kachungkha tandi miya. Kha Israelnaobing hili shichinlaga Varivarana okathuili yurda semmi. Varivarana kachichāwui yurda leingasaka. Ithumwui Naga hilila Nagawui yur akha sāda Varivarana okathuili semmihai. Chiwui vang eina kachikathāna Indiana ithumli phākhameiya mirin mishappa da phaningda leiakha, chikathā mi chiva Naga yur yorkazā mina. Varivarana Naga ima khalattalila Naga sāda okthui khavai semmi kahaina. Naganao saikora Varivarawui shongfali zatkhavai sāsa. Aja Naga ima khalattawui morei leihaoda Varivara eina NSCN wui maramli khalei kaji hiva morei tharkakhui kajina. Nagali leikashiya imayur saikora Nagali leishi jiakha mirin sāmathāsa, mirin ning ngateikhuisa. Awo Ruichumhaona imawui eina thaklāk eina thuikahai hi malung ringlāk kahaiya otshotna. Kha thāyi chilala ana sākahaiya ot saikora chi ithum mirinli mamalaimana. Kala Isaiahwui lairikli khamathā mibing hi makaphā okathuiwui hina maron maron khuithuihaowa da kapihaida lei. Leikashiya aja centenary li rāda khaleiya ithum saikorali ina Varivarawui mingli kathum hi ithum saikorali phaningung ngasakngaida lei. Avā khararwui message wui khanaowa tuiru kathum. Number 1, Varivarawui Jishu Khristawui mangā eina okathui katonga hili huikhami khuirāhaira kaji hi okathuili makhangapata tuina. Kakhaneli, ima saikora yur saikora hili Varivarana imawui ngalei pamkhavai ngalei semmihaida lei. Chiwui vang eina imawui ngalei chi imawui ngasāngasaksa, miwui ngalei chi miwui ngalei ngasāranu. Kakathumali, ima khalattawui mirinli ringpai khavai imawui atazan ima khalattana decide sāphalungra. Chiwui vang eina hikathā mashun makhui khaleiya mi ngasāser khavai sāsa. Varivarana Nagalimli somiranu, Kuknalim. Ithumwui centenary hili phaningkhaung sāda Somdal Baptist Church li otram ngatharāmi kahaiya yaokahomabingli khayākashi sāda ithum chitheira. Number 1 li R.S. Ruichumhao. Kakhaneli S.R. Chilang. R.V. Maninglum, chiwui thili R.V. Ringkahao, chiwui thili P.S. Yarteo, M. Sangai, P.S. Yarteo, R.V. Stephen. Cho, cho, cho. RVS Shimthar. Hibing ithum pastor tharāna tharāwui ngachaili chishat hi mawon sāthuihaira. Okay. Ara mawon masāla leida khalei khani, Reverend Mashangthei eina Reverend Joseph Ruivaliva aya waistcoat mihaira. Kharingabingva ngavaida zatki kajina, thikahaibing chi kachon khuilaga mangavaimara. Chi kuphai. Ara kakhaneli, in charge, pastor in charge khuimi kasā, assistant pastor sāmi kasā mibing leida lei, athumli mikhavai sāra. Athum hina RV Nganaongai. RV Shangam, RV Phungshin. Iram Hunphunwui chaplain. Chieina chaplain li khamina. Chieina ngasoda ishiwui Imphalwui chaplain RV Leishisan. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ centenary ꯕꯥꯂꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ, ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ pastor ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯐꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯈꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯕꯥꯂꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ centenary ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯥꯟꯖꯒꯦ꯫ Ara azingli nganingfut lei. Ithumwui program shi chili marching kasāda sanghaida lei, ithum sāpapamra. Chieina hi kuphailaga Centenary Hall hiwui alungli rāzangda khalei ithum saikora hunna atam masāngmara, laa tharā shukmang sāra. Ningkashila, masotla, khayā kakāla khuikhangayiya, ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara. Nana shongranli leishilāk eina, tangkhamangwui eina kaholi thanshok khamiwui ringkaphā nitrei, aja ithum saikorana mayon ngarumda, maron maron Varivara nana thanrāmilaga, arui ngashunwui ranye saikora hila Proho nana thankhami chi alungli ithumli chingri rikupsang khangasakwui vang, Proho nali ningshida masotmida lei. Nawui mingli shākhi sāngarum kahai, nawui mingli masot chikat kahai, kasatsang ngarum kahai, seihā sā saikora, Jishu Khristawui ming kasing manga eina khalumashanmida khuisangmilu. Amen. Ali shitkasanga saikora. Mashimānda makashimān kharing manglā mira. Meiwon thāda kashok tui chi. Varewui pao khamathā tui. Jordan phei. Khamathā tampapui. Manglābing.